Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Halaman 152. Qala al-musannifu rahimahullah, nafa'ana bih wa bi ulumih. Pasal kedua, cara meninggalkan maksiat batin atau maksiat hati. Ketahuilah bahwasanya sifat yang tercela yang ada di dalam hati itu banyak sekali, dan menyucikan hati dari kotoran itu berhajat kepada usaha yang berterusan, usaha yang berterusan, yang terus-menerus. Karena di hati ini terus terjadi peperangan antara akal dan nafsu. Dan medan perangnya adalah hati. Jadi akal lawan nafsu ini terus berperang. Akal membawa kita kepada kebaikan yang tentunya itu untuk mencapai ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala dan membawa kita kepada surganya Allah. Sementara nafsu selalu mengajak kita kepada keburukan. Innan nafsa la ammaratun bissu. Jadi nafsu ini selalu mengajak kita kepada keburukan yang tentunya itu dimurkai Allah dan akan mengakibatkan kita masuk ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akal itu diperkuat oleh malaikat-malaikat Allah, sementara nafsu diperkuat dengan iblis dan anak buah-anak buahnya. Jadi terus terjadi peperangan di medan perang nang ada di hati kita, di dalam diri kita, yaitu hati. Nah, jadi kita mesti berusaha menjadikan hati ini bersih, yang merupakan tempat pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kebersihan hati itu bisa dicapai kalau kita mau berusaha terus-menerus dengan apa? Tentu usahanya itu sesuai yang diajarkan oleh Baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manakala cara mengobatinya pula sangat susah dan telah hilang pula ilmu dan amal yang mesti diikuti untuk membersihkan hati. Karena orang telah melupakannya dan mereka terlalu sibuk dengan menghimpunkan perhiasan dunia. Mun wayah ini urang asik nang zahirnya aja. Ketika ada anggota zahir sakit, abutnya kada takira. Paribasanya hanyar sabigi jarawat timbul di muha, abut mancari ubat, mancari krim untuk menghilangkan jarawat nang ada di muha, sabigi haja hanyar. Karena merusak pemandangan urang secara zahirnya nih, perasaan kita. Padahal kira-kira urang manang perhatian lawan kita jua. Cuma karena kita ini merasa selalu diperhatikan urang, dilihat urang. Jadi handak selalu tampil hibat, handak selalu tampil wah, itu kalo. Nah, sementara hati yang merupakan tempat pandangan Allah, kita kada menggaduhi, kada peduli. Padahal hati ini yang sangat perlu kita bersihkan, hati yang sangat perlu kita rawat. Karena kebersihan hati itu adalah sesuatu yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan hati yang bersih, hati yang selamat itulah yang cagaran membawa kepada kebahagiaan bagi si pemiliknya ketika bertemu Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Dan telah kami sebutkan segala yang berkenaan dengan masalah ini di dalam kitab Ihya Ulumuddin pada juz yang membicarakan al-muhlikat, artinya perkara-perkara yang membawa kepada kebinasaan. Itu ada juz al-muhlikat, bagian dari kitab Ihya Ulumuddin yang khusus membicarakan tentang hal-hal yang bisa membinasakan kita. Dan pada juz yang membicarakan al-munjiyat, artinya perkara-perkara yang perlu diikuti untuk mendapatkan keselamatan. Nah, kalau citakan bahari itu kitab Ihya itu ampat juz. Nah, bab juz pertama itu ibadat, juz kedua itu muamalat, juz ketiga muhlikat, juz keempat munjiyat. Kitab Ihya itu baik baisian itu. Walaupun kada bisa membaca, walaupun kada bisa membaca, kitab Ihya itu baik baisi di rumah. Bahkan ujar ulama, siapa baisi lima macam kitab nini nah, lima macam kitab nang bisa kah membaca kada kah, kaina berkah turun, sehingga dari berkahnya itu kaina ada di antara keturunannya, entah anaknya atau cucunya nang jadi urang saleh. Baik baisian kitab nang lima macam ni nah. Pertama, Sahih Bukhari. Dikatakan orang nang baisian Sahih Bukhari itu ada ruhani Nabi di dalamnya, di dalam rumah. Kalau di rumah tuh ada Sahih Bukhari, ada ruhani Nabi dalam rumah tersebut. Karena itu orang bahari itu kalau ada kebakaran melihat hantu api aja orang bahari itu, karena baarak Sahih Bukhari itu orang, baarak kitab Sahih Bukhari, tulak bala. Tahu mah ini. Bahari itu punya beputar kampung sambil membaca Burdah, maarak Sahih Bukhari. Karena kitab hadis nang paling sahih adalah Sahih Al-Bukhari itu. Baisian Sahih Bukhari baik di rumah. Ada apa jua? Kita bemodal sedikit, nukar HP nang larang sanggup ha. Pulsa kada kawa habis, nukar. Nyata, nyata sudah untuk kebaikan kita bisi Sahih Bukhari itu. Mun HP tergantung hati kita, tergantung hati kita. Nah, nang kedua, baik baisian kitab itu adalah kitab Ihya Ulumuddin. Wa bil ihya tahya qulubuna. Dengan kitab Ihya, hiduplah hati kita. Kadal ihya ayyakuna wahya. Hampir-hampir Ihya itu wahyu Tuhan. Ujar ulama, seandainya boleh membaca sesuatu selain Al-Quran dalam sembahyang, niscaya kita akan membaca Ihya. Dan Imam Abdullah Al-Idrus, beliau selalu di antara wiritan sidin, di antara wirid sidin adalah di samping baca Al-Quran, salawat, sidin menyempatkan waktu membaca kitab Ihya saban hari. Dan ada sidin baca kitab Ihya di antara wiritan Imam Abdullah Al-Idrus. Baisi kitab Ihya baik. Nang ketiga, baisi azkar. Ujar ulama, bi'id dar Wasytaril azkar, jual rumah, nukar azkar, kada rugi, berkahnya didapat. Bi'id dar wasytaril azkar. Bila kita kadada baduit, jual rumah, nukar azkar, kada rugi. Amun sampai disuruh menjual rumah aja, asal rumah saurang, jangan rumah urang. Murah aja, azkar tu murah aja. Ini bila handak nih, ini salah satu jalannya nih, nah. Kita kada urang saleh, kita kada jadi urang saleh, merasa kita nih kuitannya nang kaya ini ja, anak barang jangan. Kuitannya sudah nang kaya ini merasa aja. Anak barang atau cucu barang ada jadi anak orang saleh, jadi urang saleh. Nah, usahanya ada, salah satunya amalakan ini, beisian ini dulu. Kadada sia-sia dan kada rugi, kada rugi. Nah, nang keempat, beisi hilyatul aulia. Nah, ini nang talarang. Hilyatul aulia. Pakaiannya para wali, perhiasannya para wali. Nah, hilyah ini nang di antara nang ulun sambat-sambat tu hilyah nang paling larang nih. Sajutaan harganya. Ada sampai tangah 2 juta tergantung cetakan. Jadi itu mulai manakib dari zaman Nabi sampai ke pengarang, ratusan, ratusan manakib aulia di situ. Jadi ujar guru, ujar guru di Gampai itu, urang nang baisi kitab Hilyatul Aulia itu, maka roh-roh para wali yang disebutkan dalam kitab itu ada di rumah nang baisian kitab Hilyah itu. Artinya dalam keberkahan mereka, dalam naungan keberkahan wali-wali itu, karena mereka itu kada mati. Para wali-wali itu kada mati, bal ahya inda rabbihim yurzaqun. Bahkan mereka hidup di sisi Tuhan, diberi rezeki oleh Tuhan. Nah, yang terakhir kitab Syarah Ainiyah. Nah, Syarah Ainiyah itu baisi manakib jua, cuma dari kalangan para habaib, dari kalangan para habaib nang di Tarim sana. Nah, karena disusun oleh Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad, matan Ainiyahnya, pensyarahnya murid sidin Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habasyi. Nah, lima macam kitab tu gaduh. Kaya apa menggaduhnya? Tentu baisi, baisi. Walaupun demikian, ya jadi anu baisi kitab tu haja jarang sudah. Padahal di kitab-kitab tu dijelaskan tentang kebersihan hati, cara memperbaiki hati. Jangankan mempelajarinya, baisi haja kada. Nah, jangankan mempelajarinya, baisi haja kada. Jadi dengan harapan kita kalau baisi nitu, mudahan kita nih sudah kada, di antara keturunan kita ada nang mempelajari kitab-kitab itu, sehingga mereka menjadi orang yang saleh. Ada anu semalam, lawas pang sudah. Nah, ada urang beninikahan, baatar panglarang, bebuat lima bigi kitab nitu. Mantap bebiniannya nitu tu. Ketika baataran, ketika benikahan, bepanglarang, ada kitab nang itu. Harat banar nitu nang iya, harat banar tu. Daripada nang saraba salambar, tapih salambar, napa-napakah, sandal sabalah. Nih, kada kawa dipakai nitu. Baik nitu berarti binian tu hibat, nya mikirakan sudah, nya minta lawan lakiannya, minta nang kitab nitu haja. Nya mikirakan mudahan anak jadi anak nang saleh kena. Bagus banar dah. Binian-binian belum kawin nih nang hadir nih, bila handak benikahan kena minta nitu haja nang laki. Calon laki bagus, bagus nih tuh. Ada sampai 5 juta jua harga kitabnya tuh. Walaupun demikian, di sini kami coba untuk menyebutkan tiga perkara daripada sifat hati yang sangat jahat, yaitu sifat yang ghalib, yang kebanyakan di kalangan ulama. Jadi sidin menyambat tiga perkara, tiga sifat, tiga macam sifat nang ini nih bukan hanya urang awam, bahkan ulama sekalipun banyak dihinggapi tiga sifat nang ini, yaitu sifat yang ghalib di kalangan ulama yang ada pada zaman sekarang ini. Supaya engkau dapat jauhi daripadanya, karena sifat-sifat ini membawa kepada kebinasaan diri dan merupakan sebab bagi beberapa sifat yang tercela. Sifat-sifat itu ialah, pertama, hasad, iri dengki, kada nyaman malihat urang lain dapat nikmat, lalu baharap sakira nikmat nang ada pada urang nitu hilang. Biar kada tapindah lawan inya, biar kada tapindah lawan inya, arti inya kada dapat, urang lain kada dapat jua, atau nang ada hilang. Jadi inya gembira banar bila ada urang nang dihirinya tu kana musibah, kana bencana, kana bala, senang banar hatinya. Hati-hati urang nang baisian hasad nini. Urang nang baisian hasad nang ini amal ibadahnya kadada pahalanya lagi. Kamana jar pahalanya? Pahala ibadah urang nang baisian hasad di dalam hati itu hangus dibakar ulih api hasad ini. Ulun nih baisian hasad di hati, kada nyaman malihat urang dapat nikmat, kada nyaman hati malihat urang dapat anugerah Tuhan. Ibadah ulun, baca Quran, tahajud misalnya, ulun panahajud jua, hilang, tabakar, hangus ulih api kedengkian nang ini. Kemudian lagi ria. Ria tu apa? Baamalnya itu tapandang urang lain. Nah, itu haja gin. Baamal tu nah mamandang urang, kaganangan urang, karna urang. Itu. Ria. Kemudian lagi ujub. Ujub tu napa? Baamal tapandang saurang. Jadi kalau ria itu baamal tapandang urang, kalau ujub baamal baibadat tapandang saurang. Maka bersungguh-sungguhlah engkau dalam membersihkan hatimu, karena apabila engkau telah dapat membersihkan hatimu daripadanya, nang tiga ni tu, engkau akan dapat mengetahui cara untuk menjauhkan diri daripada sifat-sifat keji yang lain. Tetapi seandainya engkau tidak mampu menyucikan hatimu daripadanya, maka engkau lebih tidak mampu lagi menghadapi sifat-sifat yang lain. Dan janganlah engkau beranggapan bahwa apabila engkau sudah mempunyai niat yang baik dalam mengaji ilmu, berarti engkau telah selamat dari segala sesuatu yang berbahaya. Sedangkan di hatimu masih bertapak, hah? Bertapakkah? Masih bertetapkah? Bertetap kalau bacanya. Bertetap, hah? Masih bertetap, ya kah? Bertapakkah? Nah, masih bertapak, artinya bertanam maksudnya. Sementara, sedangkan di hatimu masih Bertanam, bertapak, bertanam sifat hasad, ria, dan ujub. Dalam hal ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Tsalatsun muhlikat, syuhhun muta', wa hawan muttaba', wa ijabul mar'i binafsih." Artinya, ada tiga sifat yang dapat membinasakan seseorang, sifat bakhil yang dipatuhi, hawa nafsu yang diikuti, dan merasa bangga dengan diri sendiri. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ada ijazah Abah Guru Sekumpul. Siapa maamalakan nang itu saban hari, maka akan diberi Allah kebersihan hati dari perkara-perkara yang membinasakan, termasuk perkara nang tiga nang ini. Nah, napa amalannya? Yaitu kita maamalakan wiritan Sayyidunal Imam Al-Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, yaitu La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kalau wiritan itu dibaca oleh Faqih Muqaddam 100.000 kali sidin saban hari, wajar haja sidin punya makam nang begitu tinggi. Nah, kita kada kawa itu nang kaya Faqih Muqaddam 100.000. Nah, amalakan kalau kita handak lah, kalau kita handak punya kebersihan hati, kebersihan hati, sehingga hati itu pantas untuk didiami oleh Allah. Maksudnya, Allah akan meletakkan di hati itu asrar, segala rahasia-rahasia, anwar, cahaya-cahaya yang mana kita akan bisa mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berapa kali membaca nang itu? 360 kali saban hari. Biar sambil santai, nah, sambil duduk di toko, nang apa, misalnya tuntung 100, kena sambung pulang. Nang penting dalam 24 jam kita amalan itu jumlahnya 360 kali. 360 kali. Jadi bagi aja, misalnya habis sembahyang berapa atau berapa. Nah, bila kita rutin maamalakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau sallallahu alaihi wa alihi wasallam 360 kali rutin saban hari, jumlahnya selama 24 jam tuh, Allah akan memberikan kita kebersihan hati dari sifat-sifat nang Allah kada katujui. Dan Allah akan menghias hati kita dengan sifat-sifat terpuji. Nah, itu. Ini nang dimaksud Tuhan ketika berwahyu kepada Nabi Musa, "Ya Musa," ujar Tuhan, "ij'al li baita askun fih." Hai Musa, ulahkan pang aku rumah, aku handak badiam di sana. Bakajut ai Nabi Musa. Ujar Musa, "Wa kaif wa anta rabbul alamin." Kayapa ulun maulahkan pian rumah? Pian ni Tuhan, pemilik alam semesta, nang maulah alam semesta. Kayapa? Nah, lalu ujar Tuhan, "Farrigh qalbaka anil aghyar, amla'tuhu bil ma'arif wal asrar." Kosongkan hatimu daripada sesuatu nang mengotorinya, sesuatu sifat nang aku kada katuju, nang aku kada senangi. Hilangakan hati dari sesuatu nang itu, ujar Tuhan. Nah, bila sudah hati itu kosong dari perkara nang Tuhan kada katujui, nah Allah, sebagaimana kita jua tuh, tempat tuh nah bersih, tempat tuh artinya napa, kadada hal-hal nang kita kada senangi. Nah, kita hakun masuk ke sana, hakun bediam di sana, nyaman belelewas di sana. Nah, hati nang kosong dari hal-hal nang Allah kada senangi, Allah kada katujui, Allah akan bediam di sana. Maksud bediam di sana napa? amla'tuhu, aku penuhi hati itu, bil ma'arif, dengan ma'rifat, wal asrar, dan rahasia-rahasia tentang ketuhanan. Nah, nitu. Amalakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau sallallahu alaihi wa alihi wasallam 360 kali. Nah, kalau rutin itu, insya Allah. Apalagi kalau jumlah hitungan itu kena berjumlah 120.000 totalnya kena selama setahun nang apa. Nah, itu kada akan mati urang nang itu kecuali dia telah melihat Rasulullah dengan dua mata kepala secara bangun. Nah, urang nang bisa melihat Rasulullah secara bangun itu urang nang telah mencapai martabat tinggi dengan kesucian hatinya. Kemudian, pertama, cara meninggalkan sifat hasad. Kalau tadi kan wiritannya, kalau amaliyahnya pang kaya apa? Wallahu a'lam. Para jemaah sekalian, insya Allah pada hari Ahad ini kita kedatangan tamu dari Damaskus, Suriah, yaitu Syekh Muhyiddin Abdul Razak. Beliau merupakan keturunan dari Sayyidina Abu Bakar Siddiq dari jalur Abah sidin dan keturunan Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jilani dari jalur mama sidin. Jadi, insya Allah hari Ahad ini sidin silaturahim ke wadah kita. Dan sidin merupakan mursyid tarikat Syadziliyah. Mursyid tarikat Syadziliyah. Nah, kita alhamdulillah nang kita amalkan ini bagian daripada wiritan tarikat Syadziliyah, yaitu Qasidah Burdah, itu kan, nah, itu disusun oleh Syekh Muhammad bin Said Busiri, pengarang Burdah. Nah, Syekh Muhammad Said Busiri ini murid Sayyidi Abul Abbas Al-Mursi, murid daripada Abul Hasan Ali Asy-Syadzili, yang menyebarkan tarikat Syadziliyah, tokoh sentral tarikat Syadziliyah. Nah, apalagi Dalail Khairat ini yang kita baca Syekh Muhammad bin Sulaiman Jazuli, beliau pun termasuk daripada penganut tarikat Syadziliyah jua. Jadi, insya Allah hari Ahad ini kita kedatangan seorang mursyid tarikat Syadziliyah dari Damaskus, Suriah, Syekh Muhyiddin Abdul Razak, yang mana beliau tadi keturunan Sayyidina Abu Bakar Siddiq dari jalur Abah sidin dan keturunan Syekh Abdul Qadir Jilani dari jalur mama sidin. Al-Fatihah.